kita akan membuat slime ya dengan 3 bahan. Contohnya kayak gini. Sebentar ya, takut kotor. Lihat, kalau di situ kelihatan putih, kalau di sini agak-agak pink-pink gitu ya. Aku mau buat sekarang. Bahan dan alat yang kita butuhkan adalah clear glue yang sudah disediakan ya, slime activator, sabun cair. Aku pakainya Lifebuoy. Oke, kalau kamu tahu caranya, just keep on watching. Jadi pertama-tama kalian masukkan clear glue-nya ya. Nggak butuh waktu lama ya, udah mau habis. Setelah itu masukkan sabun cair. Sebentar, aku pakainya Lifebuoy. Kalian bisa pakai Biore, Lux, ya pokoknya yang sabun cair ya. Kita masukkan secukupnya aja. Gak usah banyak-banyak ya, aku masukin segini aja ya. Lalu diaduk sampai merata. Kalau nggak rata nanti dia nggak jadi. Lalu masukkan slime activator. Ini gum campur air, kan bisa pakai Insto atau Rohto, bisa pakai gum juga. Ini gum dicampur air. Ini tanpa BB oil ya, BB oil. Kalau masih terlihat lengket seperti ini, kalian masukkan slime activator lagi. Ini aku nggak butuh waktu lama, coba sebentar. Aku makan. Maaf ya guys, aku makan. Aku makan. Oh, ada busa. Ini nggak lengket, cuman kayak ada busa-busa gitu. Tuh, dia juga nggak ada busa. Tuh, udah jadi. Dia nggak bunyi ya. Lihat, stretchy. Terus agak-agak metalik. Nggak sama ya kayak yang ini, karena ini lebih bagus.